Hola, hola, ¿qué tal mi gente? ¿Cómo andamos? Bueno, por acá Vincent Daniels les saluda. No sé si todos saben que yo me estoy dedicando, familia, a hacer canciones. Por acá quiero dejarle una a capela. Esto no sirve, no funciona. Quería dejarle una que escribí yo de mi puño letra. Y bueno, espero que les guste. También agradecería mucho que me ayudaran con un nombre para ella, ¿no? Todavía no la termino, pero bueno, dice así. No me la sé, entonces voy a utilizar esto por acá. No sé si le subo el video, pero bueno, esperemos que les guste. Les va a encantar. Dice: guardo todos los interiores desde el día en que te fuiste. Me pediste un simple tiempo, pero nunca tú volviste. Aplacé los sentimientos, solo siempre un simple chiste, pero no valió la pena. Yeah. Por ti lo dejaba todo, para ti siempre fue un juego. Cambiaste toda mi vida, hasta me olvidé del ego. Alejaste a mis amigos, casi ni me conocieron, pero no valió la pena. Yeah. Y ahora vienes a decirme sin piedad que no vale la pena. Yeah. Que todo lo que hemos vivido lastima, futuro ya no le queda. ¿Cómo te olvido? No me enseñaste, solo te fuiste, sin nada me dejaste aquí. Sigo esperando por ti, mi sexto sentido, mi música y mi arte, mi mujer bandida y mi otra parte aquí. Lo gano todo por ti. ¿Cómo te olvido? ¿Cómo le hago? Es mi futuro, también mi pasado. Lo nuestro es para siempre, aunque no lo has notado. Aunque estando lejos, te siento a mi lado. Prometimos que un año no era para siempre, y te fuiste sin avisar, mintiéndole a la gente. Yo sé que aún me extrañas, aunque ya no quieras verme, y que no aguantas las ganas de volver a tenerme, no. Ahí les dejo, familia. Espero que me ayuden con un título y bueno, y que les guste esta canción. Se les quiere. Seguimos escribiendo y trabajando.